Биһиги биэрибит эһигини күндү көрөөччүлэрбитин айар эйгэҕэ, сырдыкка, кэрэҕэ кынаттыыр буолуохтаах күннэтэ араас дьикти дьарыктаах, талааннаах дьону биэриибитигэр сырдатабыт. Бүгүҥҥү биэриибит геройа олус интэриэһинэй Ульяна Егоровна Миронова. Кини бу күннэргэ кырадаһын тэтимэ диэн олус интэриэһинэй быыстапканы туруорда. Ол туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Үтүө күннэн, Ульяна Егоровна. Дьэ, бу быыстапкаҕа эн хас сыллаах үлэҥ түмүгэ турда? Бу быыстапкаҕа сүрүннээн кэлиҥҥи 2 тыһыынча 21, 21, 22 сыллаах үлэлэр турдулар. Ота аҕыйах үлэ, урукку үлэлэр эмиэ манна киирдилэр. Манна эн бэйэҥ үлэлэриҥ буолбакка өссө уһуйар дьонноруҥ, бу үөлээннээхтэриҥ үлэлэри эмиэ бааллар дьэ, Ульяна Егоровна? Бааллар. Миннеге өр сылларга үлэлиир Уран студия кыттыылаахтарын үлэлэрэ бааллар. Бу студияны мин салайабын, үлэлээбиппит өр буолла. Онно бу хас да сыллаах үлэбит түмүгүн көрдөрө турдубут. Дьэ, Ульяна Егоровна, бастатан туран көрөөччүлэрбитигэр бэйэҥ туох дьарыктаах, хантан төрүттээх далбар хотуҥ буоларыҥ туһунан кэпсиэххэ, онтон биэрибитин саҕалыахха. Мин бэйэм төрдүм Хунтаар. Хунтаар Илгээйитигэр төрөөбүтүм. Учууталлар дьиэ кэргэннэригэр ийэм, аҕам иккиэн Саха Республикатын үтүөлээх учууталлара өр сылларга оҕону иитиигэ үлэлээбиттэрэ. Онтон мин кэлин институту Куйбышев куоракка культура институтун бүтэрэн бараммын Мирнэйгэ кэлэммин өр сыл үлэлээ хамсыы сырыттым. Билигин оттон туох сынньалаҥҥа олоробун. Онтон дьэ аан бастаан хайдах саҕаламмытай дьэ бу иис эйгэтигэр киирэриҥ уонна эн төрүттэргэр, удьуордаргар маннык талааннаах дьоннор бааллар этэ дуо? Оттон бэйэбин өйдүөхпүттэн иистэнэбин оскуолаҕаттан бэйэм кэтэр таҥаспын тигэн саҕалаабытым. Онтон бу кэлин үлэһит буолан баран Мирнэгэ кэлэн олорон араас омук алтыһар сиригэр хахалар бэрт аҕыйах хахалар түөлбэлээн олордохпут дии. Онно хаха культуратын көрдөрөр туохха культурада барыһыгар үлэлээбитим. Онон биһиги атын омуктарга хаха культуратын көрдөрүөхтээхпит диэн сахалыы ырыа, үҥкүү, оһуохай, хомус диэн уус-уран самодеятельностька өр сылларга үлэлээбитим. Ол сылдьан кыра иис куруһугун тэрийбитим. Ол онно биһи күннээҕи үтүлүк, билэ, бэргэһэ эгин тигэн саҕалаабыппыт. Кэлиҥҥи сылларга онтон бу 2 тыһыынча сыл кэнниттэн туох саха культуратыгар улахан бэрт иистээх суоллаах норуот худуоһунньуга Анна Николаевна Звереваны кытта алтыһан, кини консультациятынан, кини көмөтүнэн үлэлээн бу араас таһымнаах быыстапкаларга кыттар буолуохпутугар дылы үүнэн сайдан кэллибит. Төрдүбүн этэр буоллахпына, мин бу Хунтаар улууһугар киэҥник биллибит Бортунуой Хабырылла диэн мин хос эһэм буолар. Онон удьуор иистэнньэҥмин диэтэхпинэ сыыспаппын. Бу мин хос эһэм буоллаҕына туох баайдарга ыҥырыыннан сылдьан кыыс сүктэр таҥаһын тигэр улахан иистэнньэҥ эбит. Кини үлэлэрэ Хунтаар музейдарыгар тураллар. Бу соторутааҕыта 100 сыл ынараа өттүгэр кини тикпит кырадаһынтан тикпит, хукунаттан тикпит бэрт кэрэхсэбиллээх үлэтин аҕалан миэхэ эдьиийим көрдөрбүтэ. Дьэ, ону Людмила Егоровна бу туоҕум быыстапкам буоллаҕына кырадаһын тэтимэ диэн дьи тоҕоннук ааттаатыгытый? Тоҕо диэтэххэ бу ханна баҕарар ханнык баҕарар айымньыга ритм, тэтим баар буолуохтаах дии саныыбын. Бу музыкальнай ритм диэн холобур туох ити ритмтэн вообще биһи олохпут турар. Сүрэх тэбиитэ ити ритм, биологические часы итеми ритм. Маннык туохха ханнык эрэ айымньыга барытыгар бэйэтэ эмиэ туспа ритмнаах буоллаҕа. Ону бу кырадаһыннары сааһылаан оҥорон таһаарарыҥ эмиэ туспа ритм буолан, онтукаҥ орнамент буолан, онтон кэлин онтуҥ дьүөрэлээбитиҥ барыта уус-уран айымньы буолан тахсар. Бу он мээнэ мээнэ тахсыбат туох эрэ идеяны, туох эрэ ханааны булан бараҥҥын оҥорор буоллааҥ дьэ холобур бэйэҥ үлэлэргин. Бу көрөн турар үлэбит мин миннэттэн сылдьарым быһыытынан «Мой мирный» диэн ааттаах триптих буолар. Туох бу кэргэним Саха сирин үтүөлээх архитектора Сергей Васильевич Миронов тыын бииргэ оҥорбут үлэбит. Кини буоллаҕына Миннэй куоракка элбэх объектар автордара. Ол туох А331 федеральный трассанан киирэн истэххэ Ленский Ленский өттүттэн Хунтаар өттүттэн киирэн кэлэн киирэн истэххэ туох бэлиэ знак турар. Ол автора ол ону бу ворота алмазного края диэн оҥорбуппут. Оҥорбутум. Туох сорох дьоннор ыйытааччылар бу тоҕо саһыл буолла диэн. Тоҕо диэтэххэ биһиги историяттан билэрбит быһыытынан бастакы алмаас саһыл хороонуттан геологтар сирдэтэн булбуттара. Бу саһыл хороонун хаспыт буоруттан почватыгар кимберлитовый порода баар диэн ол онтон тахсыбыта. Ол иһин Мирный куорат талисмана ити саһыл буолар. Манна буоллаҕына көрөрбүт курдук улар. Улар тоҕо улар диэтэххэ Мирный оройуонугар былыр туох улар хахаһирин үрдүнэн биир хаамай улахан улар охсор сирэ баар эбит. Оттон эмиэ биһи билэрбит курдук улар охсор сирэ былыр атастаһыкка туох атыылыахха иһин хөбөбүт тоойутахха эбэһээт онно туох баар буоллаҕа дии эт киһи бэйэтин дьиэ кэргэнин аһатар кыахтаах ол иһин улахан бу ыаналаах иһир буолар улар охсор сирэ. Буну билигин даҕаны миннэйгэ улардар элбэхтэр, ол иһин бу триптих бу Мидней диэн ааттаах Аар тайҕа ырыаһыта диэн ааттаах үлэ турар бу. Сеп Ульяна Егоровна, бу мин көрдөхпүнэ манна аҥардас кыбытыылаах тигиэрэ буолбакка өссө быыһапка эмиэ киирбит эбитчи. Киирэр мин буоллаҕына уопсайынан биир үлэҕэ араас техниканы туохтуурбун сөбүлүүбүн, туттарбын сөбүлүүбүн. Бу манна буоллаҕына сахалыы кыбытыылаах тигии баар. Бу кырадаһынтан кыбытыылаах аттаран тигии. Уонна буоллаҕына бу туох аппликация техниката уонна бу өҥнөөх хабынан вышивка биэтилэли анньыы уонна туох нууччалыы стебельчатый шов бу диэн уонна бу туох таҥалай анньыы эмиэ туттуллубута. Онон комбинированная техника бу үлэҕэ баар. Онтон материалыгар киирдэхпитинэ дьэ кыбытыылаах тигиигэ ордук ханнык материал барсар эбитий Ульяна Егоровна? Отто кыбытыылаах тигиигэ биллэн турар халыҥ хукуна, хиэрис, драп материаллар бассаллар. Биһиги үксүгэр хукунаннан иистэнэр буоллахпыт. Дьэ онтон дьэ бу хас биирдии оҥоһугу көрөн истэхпит аайы интэриэһинэйэ, кэрэхсэбиллээҕэ тахсан иһэр курдук. Ону дьэ бу түүлээхтэн кырадаһын аттаран тигии эмиэ баар эбитчи Ульяна Егоровна. Бу үлэлэргэ мин түүлээхтэн аттаран тигии техникатын туттубуппут. Манна көрөргө курдук кус баттаҕа туттуллубут. Онон бу кус кус бултааһынын кэмэ диэн үлэ. Бу манна барыта уу кыылын түүтэ туттуллубута. Туох буобура, нутрия, андаатар уонна кус. Олус үчүгэй эбит. Онтон дьэ бу кытыыта түүтэ мин көрдөхпүнэ андаатыр дуу эбэтэр нутрия быһыылаах Ульяна Егоровна. Ону манна эн үөрэнээччилэриҥ үлэлэрэ буолаллар дии бу турааччылар. Ону бу түүлээҕинэн маннык кырадаһын тигиини дьэ бастакытын көрөм диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Ону төһө кэрэхсэбиллээх эбитий маннык айылҕа материалынан саахымат тигиитэ, кырадаһынынан тигии? Ото бу кырадаһынынан тигии бэйэтэ туох олох туспа эйгэ буолар. Бу манна туох эрэ бэйэҥ ханаабыт ханааҕын киллэрэн аттара олороруҥ умсугутуулаах суол. Ону бүтэриэҥ иннинэ олох уоскуйбаккын. Онон бииртэн биир туох эрэ туох уруһуй ойуу тахсан истэҕин аайы ханаан көтөҕүллэн өссө даҕаны айа тута Тиги олоруккун баҕарар буоллаҕыҥ дии. Онон барыта үлэ барыта туох эрэ санааттан үөскүүр. Холобур, мин өр сылларга культураҕа үлэлээбит буоламмын, ырыаҕа, үҥкүүгэ, хомуска чугаспын. Ол иһин буоллаҕына, туох эрэ музыкальная фраза, ырыа мелодията киирдэҕинэ, ол онтон сиэттэрэн эмиэ үлэлэр тахсан кэлэллэр. Холобур, ити туох табаа тыһынан тигиллибит үлэлэргэ табалар кынаттаах табалар диэн ырыа мелодията киирэн, ити көтөн иһэр табалар ырыа көрдөрөр үлэ үөскээн тахсыбыта. Оччоҕуна бу эн ырыаны иһиттэххинэ, музыканы эҥэрдэххинэ маннык үлэлэр айыллан тахсаллар буоллаҕа дии. Тахсар. Онтон дьэ бу туох диэн ис хоһоонноох хартыыналар буолалларый? Мин көрдөхпүнэ дьэ хотойдор көтөн иһэр курдуктар дии. Ото бу быыстапка аһыллыан иннинэ икки хонук иннинэ бүппүт сабыс-саҥа үлэлэр, ханна да көстө иликтэр. Бу үлэлэри буоллаҕына мин ото кэргэним Сергей Васильевич Миронов толкуйдаабыта. Онон билигин туох Небесные покровители диэн ааттаах Хомпоруун хотой уонна Улуу Суорун диэн үлэлэр. Эмиэ бу манна сахалыы кыбытыктаах тигии баар уонна аппликация уонна бу биһиги ити хаха көстүүмүгэр туттар туох көмүстээх быысапка эмиэ ньымата туттулунна. Онон бу комбинированнай техника түмүгүнэн оҥоһуллубут үлэлэр. Оччотугар биир эрэ бу сиигинэн буолбакка, эн араас материалы, араас техниканы дьүөрэлиир эбиккин дии, Лена Егоровна. Онтон эйиэхэ дьэ бу үлэлэриҥ тугу биэрэллэрий? Истэннэххинэ хайдах турукка киирэҕиний? Ото киһи туох дуоһуйууну биэрэр буолла, астыныы туох эрэ оҥорон таһаардаххына маннык тулалыыр эйгэҕэр сырдаан кэлэр курдук санаабар бу хотойдор хотой хуоруун туох үрүҥ күн анныгар көтөн иһэллэрэ халлааҥҥа көтөн иһэллэрэ бу биһиги хахалар бэйэбит туохпутугар мировоззрение диэҥҥэ бэйэбит религиябытыгар итэҕэлбитигэр олох чугас буоллаҕа дии. Онон киһи кынаттанар диэхпин сөп. Тугу эрэ өссө оҥоруон, айыан, тутуон, ыллыан баҕарар диэн. Олоххо дьулуһуу көстөр манна. Олус үчүгэй. Күндү көрөөччүлэр биһиги буоларын курдук быһа холбонуу үлэлии сылдьабыт. Онон ыйытыктаах буоллаххытына биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ. Биһиги хайаан даҕаны эһиги ыйытыккытыгар хоруйдуохпут диэн эрэннэрэбит. Салгыы Ульяна Егоровна ол диэки баран иһиэххэ. Эһиги эссе дьэ бу араас дойдулар, омуктар туттар техникаларын эмиэ сөбүлээн тигэр эбиккитчи. Аа, сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэххэ мин дьону үөрэтэр буоллаҕым дии. Холобур, дьон эгин араас дьоҕурдаах буолар. Ким эрэ холобур оҕуруоннан эрэ тигэр, ким быысапканньар, ким кыбытыыннан тигэр, ханнык эмит суолу сатаабат буолуон сөп. Ол иһин буоллаҕына, холобур, хаҥа кэлбиит или хаҥа үөрэнэн эрэр дьоҥҥо анаан араас техниканы баһылыылларын холобур мин тугу эрэ үөрэтиэхтээх буоллаам дии. Бу холобур боростой джинсыга сашико диэн японскай вышивка элеменнэрин киллэрбиппит. Бу онон туох хокку диэн ити японскай хоһоннор бааллар баттык бэт кылгас. Онон читая хокку диэн ааттаан баран бу маннык бэйэтэ туспа тупсаҕай үлэ тахсан кэлбитэ. Ону бу боростой эрээри японнар бу сашико диэн вышивкалара улахан искусство таһымыгар таххыбыт улахан вышивка буолар. Бу кинилэр былыр-былыргыттан индига таҥаска ити туоҕу араас өҥнөөх хабынан быысабайдааннар бу кимоноларын туохтууллар эбит, абырахтыыллар эбит. Онтулара билигин искусство буолан аан дойдуга билиннэ ити сашко диэн вышивка. Ону бу быһапкаҕа ханнык сабы туттубуккутуй? Бу араас хокка хаптар бааллар, манна мулины буолбатах, кинилэр хаптара атын бөҕө хап буолар. Мулины хап биһиги быысапкабытыгар били элбэх туох туох буолан слои диэн. Бу манна буоллаҕына бэйэтэ эрэ били рисунок буолан выразительный буолан көстүөхтээх, ону бу хокка хап үксэ. Дьоппуоннар кинилэрэ да? Орто биһиги туох ахап баллаан маҕаһыыннарбыт Арый халыҥ быһыылаах. Дьоппуоннар кэннэрэ диэн бу японские шелка бааллар. Мин Японияҕа буолар улахан квилт фестивальга сылдьан турабын. Онно дьоппуон маастардарын кытта алтыһаммыт элбэх кэрэбэли түгэннэр буолбуттара. Онон бу «В тени цветущей вишни» диэн воспоминания о Японии диэн бэрт кыра көбүөр оҥорбутум. Коврик, онно буоллаана бу кимоно тобохторун маннык үчүгэйдик трубочка гынан баран лентэлээн баран дьоппун маастардара маннык туох сувенир курдук бэлэхтииллэр. Олору аҕалан бу аттарбытым уонна бу маны көрдөхпүнэ ол Японияҕа сылдьыбыт бэрт кэрэ түгэннэрбин санаан кэлэбин. Олус үчүгэй, кыраһыабай баҕайытык көстөр эбит. Аһаа да онтон дьэ салгыы айымньытан истэхпитинэ бу ханнык техника буолар Юлиана Егоровна? Бу буоллаҕына туох ити Европейскай Россияҕа уонна ити Европа дойдуларыгар киэҥник биллэр техника Синель диэн ааттаах прорезная техника Синель диэн бу манна элбэх туох хос-хос тутуллубут биэс хас слойга тиийэ таҥаһы туттаҕын уонна олору кырыйаҥҥын сирийэн баран кырыйаҕын уонна специальный маннык туохтагын кинини бу туохтара көстөллөрүн курдук саба тахсан кэлэрин курдук щетканнан да туохтуугун тиребии гынаҕын маннык туохтаан сахсатан биэрэҕин уонна хаамы үчүгэй диэн массыынаҕа уган баран үчүгэйдик эрийтэрэҕин оччоҕуна бу хаптара таххан кэлэн бэйэтэ туспа ойуу буолар. Суйтараҕын да? Ыктаран маннык эргитэн биэрэҕин барабаҥҥа. Оччоҕо инник сахсайан тахсар, төһөннөн һууйаҕын, оччоннон инник сахсайан-сахсайан бэйэтэ маннык туох курдук буолар. Сап маннык туохтаабыта көбүөр курдук туохтаан таххар. Сеп, Ульяна Егоровна, бу биһиэхэ көрөөччүлэрбит суруйаллар. Мастер-класс онлайн ыытыа дуо биһиги улуустан үөрэниэ тибиттииллэр. Быыстапка ханна буола турарый диэн эмиэ хастааҕыны киһи ыйыппыт. Быыстапка бу Дом художника диэн үчүгэй бэртээхэй выставочный зал бар. Национальный художественный музей выставочный залатыгар буола турар. Туох понедельник, вторник өрөбүл, сирэдэттэн баскыһыанньаҕа диэри 10 чаастан 6 чааска дылы үлэлиир. Лермонтова 31 2Б диэн адрес. Дом художника буола турар. Художниктар дьиэлэрин үһүс этээһигэр кэлэҥҥит күндү көрөөччүлэр эһиги Ульяна Егоровна Миронова норуот маастарын үлэлэрин уонна кини үөрэнээччилэрэ тикпит оҥоһуктарын көрүөххүтүн сөп. Ульяна Егоровнантан дьэ бу туох диэн ис хоһоонноох үлэлэр буолалларый? Манна көрдөхпүнэ дьэ тииҥ тириитэ киирбит быһылаах дии. Тииҥ тириитэ уопсайынан бу серия, бу ковриктар сериялара бу бэрт кыра туохтан тииҥ өрөҕөтүттэн аттарыыттан саҕаламмыта. Бу буоллаҕына хеттону сылларга олорон тигиллибит үлэлэр Тамара Антоновна Иванова диэн Ньурбачаан олохтооҕун үлэтэ, кини кыыһа Алексеева Раиса Николаевна диэн миэхэ уран студиябар сылдьар саамай аҕаһаастаах истэнньэҥим. Кини ийэтин бу туох тикпит аттарбыт лоскуйдарын аҕалан көрдөрбүтүгэр мин хайдах эрэ эмиэ санаа киирэн кэлбитэ. Бу туоҕу ковриккынан ийэҥ туһунан өйдөбүл илдьэ сылдьаргар хааллын диэммин бу зимний сон диэн холобур кыһын мильнай паркатыгар күүлэйдии сылдьан токкуйдаабыт үлэм. Барыта бу биир размерга тигэр ковриктарбыт бу мантан саҕаламмыта. Онон саамай бастакы үлэбит бу 2019 сыллаах үлэ. Оччотугар манна үс маастар илиитэ илиитин сылааһа иҥмит буоллаҕа дии. Тону сыллардааҕы уол Тамара Антоновна киэнэ, кини кыыһа Раиса Николаевна уонна оттон мин үс маастар көлүөнэттэн хас икки көлүөнэ маастар тикпит үлэтэ. Бу эмиэ ол Тамара Антоновна бу туох киис уонна андаатар туоҕун баттаҕын үчүгэйдик аттарбытын эмиэ Раиса Николаевна эмиэ хаалбыта, оҕуруону, кунаны эмиэ туттубут, ону ылан эмиэ маннык туохтааммыт эбэн биэрэн дьон көрүүтүгэр тахсар эмиэ бэйэтэ сэргэх үлэ буолан таҕыста. Живая нить традиции диэн холобур икки көлүөнэ оҥорбут маастардар оҥорбут үлэлэрэ. Эмиэ бэйэтэ интириэһинэй бэйэтэ туохтаах. Бу буоллаҕына оттон биһиги убаһа тириититтэн оҥоһуллубут уонна туоҕунан таҥалай анньыы туохтаах бу уопсайынан ыһыах тематыгар үлэ. Илиибититтэн ылсыһан, оһуохайдаан барыаҕыҥ, эгэй дугуйуктэнэн эһиэкэйдии сылдьыаҕыҥ диэн. Оччотугар бу оһуохайдыы сылдьар дьоннор Ото аһаа оннук эмиэ көрүөххэ сөп оһуохайдыы сылдьар дьоннор диэн чороон иһит ымыйа туохтаан турар туоҕа кэккэлэһэн турар хартыыната эмиэ көстөр тутуһан оһуохайдыы сылдьар дьоннор бу туох барыта биир эргииринэн сылдьар буоллаҕа дии оһуохай круг вечный круговорот жизни Олус үчүгэй, дьэ, биһиги хунтаардар оһуохайы өрө туппут дьоннор буоллахпытчи. Ону дьэ бу түүлээҕи кытары дьүөрэлээн маннык кыбытыылаах тигии гынан оҥорон таһаарбыппыт кэрэхсэбиллээх. Сөп салгыы дьэ төһө кыалларына биһиги көрөөччүлэрбитигэр бүгүн эн үлэлэргин көрдөрө, сырдата сатыахпыт. Аһаа, манна олус элбэх дьэ үлэ түмсүбүт. Бу туох диэн ис хоһоонноох үлэ буолар үлэни көрөҕүнэ бастаан манна тохтуубутта. Бу буоллаҕына бэрт кыра сэмэй үлэ турар эрээри, бу буоллаҕына иһэ истээх, тоҕо диэтэххэ национальнай художественный фондаҕа баар үлэ, бу мин үлэм хас отто уонча эгин сыллааҕыта оҥорбут үлэм буолуо хундук хабыыта ол бу кинилэр музей фондатыгар баар ол иһин мин наһаа киэҥ туттабын бүлэбинэн онтон бу чаппараактарга киирэр буоллахпытына мин бу туох ат киэргэлин араас ньыматын биһиги эмиэ туттан бу дьоҥҥо хака баай төрүт культуратын көрдөрөр сыаллаах-соруктаах оҥорбуппут. Холобур, биһиги бу Уран студияҕа тоҕус мин ааҕан көрбүппүнэн тоҕустуу ат толору симэҕэ баар. Уонна бу биирдиилээн эмиэ чаппараактар эгин эмиэ оҥорбуппут, бэрэмэдэй эгин. Ону буоллаҕына бу ойууларын мин туохтан араас литератураттан уонна музейга сырыттахпына холобур көрөн, сөбүлээн көрөн, ол ону эмиэ хайдах эрэ үтүктүөхпүн, бу таҥалай ойууну анньыахпын баҕарабын. Бу холобур Тойбохой музейыгар баар бэрт кэрэ чапараактан сирдэтэммин холобур ол матыыбынан оҥорбутум. Бу үлэ буоллаҕына чапараак Американский музей естественной истории диэн баар дии улахан биллэр музей. Ол онно баар бу туох чапараак ойуута, ону биһи туох тикпиппит. Уонна буоллаҕына мин этиэхпин баҕарабын бу холобур улахан проекттары оҥорор Национальный художественный музей ити раритеты Сунтарского улуса, раритеты Горного улуса, Чурапчинского улуса диэн холобур биһи көрөн бараммыт ол онно ити бар чепрак ол туохтан кинигеттен ырдатан ону үтүктэн оҥорбуппут. Манна буоллаҕына кыбытыылаах тигии туох биллэр улахан альбом монография хас биирдии бэйэтин убаастыыр иистэнньэҥ настольнай кинигэтэ Михаил Носов альбома баар. Ол онтон көрөн бу былыргы өбүгэм дойдута диэн ааттаан ол онно баар ойууну туохтаабытым үтүктэн оҥорбутум бу урукку үлэм. Онтон дьэ бу эмиэ олус интэриэһинэй үлэ турарын көрөбүт. Бу эмиэ бэйэтэ туспа ис хоһоонноох буолуохтаах Ульяна Егоровна. Оттон аһа мин Хунтаартан Олоҥхо дойдуттан төрдүлээҕим быһыытынан мин өссө биир түгэни этиэхпин баҕарабын. Мин аҕам Егор Михайлович Николаев, Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл уолун ансамблын кыттыылааҕа. Кини тойукка киниттэн үөрэммитэ. Онон буоллаҕына ити мин эппитим курдук тойукка, оһуохайга маннык чугаспын. Бэйэм оннук эйгэҕэ иитилиннэҕим дии. Ону бу туох былыргы ырыалары иһиттэхпинэ, эгин хайдах эрэ бу алаас ахтылҕана эгин диэбит курдук туохтар ити барыта миэхэ наһаа чугастар. Бу буоллаҕына Хиэйэ уола Виктор Иванов Өбүгэм алааһа диэн ырыатын истэн баран оннук үлэни оҥорор эбиппин диэн бу туох үлэ үөскээн таххыбыта. Оччотугар дьэ бу ырыаны истэ олороҥҥун маннык үлэни айаан оҥорон таһаардаан дьи. Сеп Ульяна Егоровна, бу биһиэхэ олус элбэх көрөөччү суруйбут, эйиэхэ дьэ баҕа санааларын тиэрдибиттэр, талааннаах киһиэхэ уруй айхал, өссө даҕаны сайда тур диэннэр баҕа санааларын этэллэр. Биирнэттэн эмиэ барҕа махтал эйиэхэ диэбиттэр. Олус үчүгэй үлэлэр, бу биһиэхэ ыраах олорор дьоҥҥо көрдөрбүкүтүгэр улахан махтал диэн бу биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ суруйбуттарын биһиги ааҕан иһитиннэрдибит. Ульяна Егоровна, бу сырда биһи биэрибитигэр кыттыбыккар махтанабыт. Өссө даҕаны бу биһиги көрөөччүлэрбит суруйбуттарын курдук үүнэ сайда, кэрэни тарҕата, бу ыччаты истэниэн баҕалаах дьоннору үөрэтэ сырыт диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Манан сахастаабатаҕа суох биэри бүгүҥҥү үлэтин түмүктүүр. Биһиги биэрибитигэр суруйбут, баҕа санааларын эппит дьоҥҥо эмиэ махтанабыт.